Oke sappo, kali ini kita akan belajar bahasa Bugis yang berkaitan dengan hati. Perasaan, bahasa Bugisnya pappenedding. Saya suka, bahasa Bugisnya upoji. Saya suka kamu, bahasa Bugisnya upojiko atau upojiki. Saya tidak suka, ucecce. Saya tidak suka kamu, ucecceko atau ucecceki, atau de upojiki. Sakit hati, bahasa Bugisnya mapeddi ati. Rindu, bahasa Bugisnya uddani. Saya rindu sama kamu, bahasa Bugisnya muddanika lao ri idi. Maukah kamu jadi pacarku? Bahasa Bugisnya, melokiga mancaji canrikku? Pacar, bahasa Bugisnya canring. Menduakan, bahasa Bugisnya mappaddua. Pembohong, bahasa Bugisnya pabbelle. Oke sappo, itu saja dulu. Terima kasih.